Sebelum pengajian kita membaca surat Yasin, surat Al-Fatihah dan Yasin. Jadi yang kada hafal bisa mengambil dulu. Jadi niatnya ini diantaranya adalah supaya dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan usaha dan rezeki kita yang halal dan berberkat dimudahkan dan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga dijadikan keluarga kita, anak bini kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dan berberkat. Dan juga yang sangat penting sekali di antara ditujunya membaca Yasin berjamaah ini adalah kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya kita diberikan presiden dan wakil presiden yang sayang kepada rakyatnya, dan rakyatnya pun sayang lawan sidin. Nah, karena ini kan para penjeblosan nah. Jadi ini termasuk bahagian istighosah sekaligus memohon kepada Allah Ta'ala dengan sesungguh-sungguhnya, dengan sedalam-dalam hati kita. Artinya mudahan Allah mudahkan langkah presiden yang terbaik bagi kita. Nah kan, artinya kadang yang terbaik gasan golongan buuhannya aja ada, tapi terbaik gasan kita masyarakat Indonesia semuanya. Karena presiden ini sangatlah menentukan nasib bangsa kita. Bila presidennya bagus, insya Allah keadaan masyarakat dan sumber alamnya menjadi bagus juga. Tapi amun presidennya jahat, apalagi kejam terhadap rakyat, wah ini sulit. Begawi dihalang-halanginya, berusaha disusahakannya. Nah, ya kah? Nah, itu. Tapi amun kita diberi presiden yang bagus, yang baik, siapapun orangnya, anak nomor 3 kah, anak nomor 2 kah, anak nomor 1 kah, nah apa jatuhan yang terbagus bagi rakyat Indonesia? Itu kita meminta sesungguh hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan mereka itu langkahnya dimudahkan oleh Allah dan dijadikan presiden yang mana kita sayang lawan sidin, sidin pun sayang lawan kita, sehingga sumber kekayaan alam Indonesia ini memang untuk masyarakat Indonesia, bukan untuk mereka, bukan untuk golongan saja. Nah ini. Dan juga yang terakhir, niatnya supaya kita mendoakan saudara-saudara kita di Palestina sana diberikan kemerdekaan oleh Allah Ta'ala, dan juga orang-orang Israel dan sekutu dan Yahudi atau Nasrani yang membantunya dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini bahagian kita, perhatian lawan saudara semuslim. Karena ujian Nabi dalam hadisnya, man lam yahtam bi amrina falaisa minna. Orang nang kada perhatian lawan urusan kami atau urusan orang mukmin lainnya, maka ini itu kada tergolong daripada umat kami. Jadi paling kada kita ini kan kada berjuang ke sana mendoakan barang. Nah itu kekuatan kita, ad-du'a silahul mu'min. Karena ujian Nabi, doa itu adalah senjatanya orang beriman. Nah sekarang kita waktunya untuk berdoa berjamaah. Jadi ini membaca Yasin, sholat kamilah 3 kali, mbahnya hanya pengajian. Jadi pengajian itu kisaran setengah jam atau 35 menit. Nah itu kisarannya 3,5 jam atau 35 menit atau 40 menit kisarannya. Jadi sebelumnya kita baca Yasin dahulu dengan niat tersebut, dan akhirnya mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, keafiatan, umur panjang, dan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Bisirrin Nabi wa alin Nabi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم
جاءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة وأحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم بظلال على الأرائك
متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك الفاتحة Alhamdulillah rabbil alamin maliki yaumiddin iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa shalli ala sayyidina Muhammad ajmain. Allahumma inna nastaghfiruka adiyana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa ala rusana ataitana. Allahumma ij'alna wa iyahum fi kanatika wa amanika wa ayyadika wa jiwarika min kulli syai'in marid wa jibrin anid wa ja'inin wa jibawi min syarri innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jannilna bil afiyah wa salam wa habibna ya Allah bi taqwa istiqamah innaka sami'ud du'a. Allahumma rzuqna ra'isan bi muhriyatan tayyibatan lana wa tayyibatan ilaihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya
hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan hidayah dan inayah Allah, sehingga di malam hari yang sejuk ini kita sama-sama kembali dikumpulkan dalam keadaan sehat walafiat, alhamdulillah. Nah, jadi itu setiap malam Rabu karena kita nangkai ini majelisnya, kita baca Yasin, baca sholat kamilah 3 kali. Nah itu jadi sampai tuntung, sampai diresmikan presiden kena siapa presidennya. Karena sekarang ini kan zaman fitnah, kadang nang baik disambati, nang kada baik disanjung-sanjung. Nah ini karena kita ini kritis melihat negara kita ini, berapa banyak kejoliman-kejoliman yang dilakukan oleh mereka-mereka yang zalim, tentunya yang memiliki wewenang, pangkat dan sebagainya. Jadi kita keumpat juga di situ melihat rasa sedih nang itu nah. Jadi kita bawahi jamaah di masjid membaca Yasin sama-sama sebelum terjadi. Kan ini belum nah. Tahu tanggal berapa kapan nyucukan kita enggak tahu juga. Bulan 2 rasanya ya Allah. Nah, kada siapa? 14 kah? Nah, kada karasan 2 bulan lagi. Jadi sebelum kejadian itu kita memohon dulu lawan Tuhan. Napa nang terbagus menurut Tuhan? Menurut Tuhan, menurut Allah Ta'ala, napa nang terbagus? Udah kita serahkan. Yang penting kita meminta lawan siden, nang sayang lawan kita sayang lawan siden. Nah itu aja tuh garis bawahnya. Handak nomor berapa kata sarahai? Ya kah? Karena kepala negara ini sangat menentukan. Kawainya mulah peraturan seorang, kawa, nang kada kawa. Nah itu tuh, ada kita masyarakat nih bisanya bakal hendak aja. Kita ini bisanya bakal hendak, tapi amun dihalangi orang kada kawa. Nah, jadi sesuatu yang dihalangi untuk kebaikan, mudah-mudahan artinya sesama orang zalim itu mereka bersaung. Jadi di Betawi di Jakarta itu ada ngarannya selawat menyaung orang zalim lawan orang zalim. Nang tenar di HP tuh. Nah itu isi selawatnya ya Allah, artinya jadikan orang zalim sesama orang zalim ini saling bermusuhan, saling cekcok, saling perang mereka. Jadi nang baik ini kada terpikirkan lagi sudah. Nah itu kan modelnya ada selawatnya. Itu di sana, ada kita di sini baca Yasin aja sudah. Karena ujian Nabi dalam hadisnya Yasin qalbu Quran. Quran ini memiliki jantung. Apa jantung Al-Quran? Ujian Nabi Yasin. Bacakan surah Yasin. Di dalam hadis lain Nabi menyatakan Yasin 5 quri'atlah. Yasin ini napa nang kalian niatakan, maka begitulah akan terjadi. Nah, kan? Begitulah nang akan terjadi. Jadi kita malam Rabu ini jangan sampai kada membaca Yasin. Rugi. Kenapa? Karena niatnya tadi banyak benar. Di antaranya supaya rezeki kita, usaha kita lancar, luas dan berberkat. Ini ada juga rezeki itu pian lancar, luas tapi kada berberkat. Kenapa jadi kada berberkat? Padahal banyak nilainya, angkanya banyak. Karena kada kawa dibawa untuk menyelamatkannya di negeri akhirat. Banyak cuma dapat dibawa ke wadah bini simpanan, dapat dibawa ke wadah jablay, dapat gasan sesuatu yang diharamkan Tuhan, yang melanggar hukum negara juga. Nah ini ada berkat jadinya, sehingga banyak hasil dan dapatnya, berberkatnya ada. Hari kita di sini meminta lawan Tuhan, banyaknya iya, halalnya iya, berberkatnya juga iya, sehingga menopang kita, membantu kita untuk kita beribadah lawan Tuhan. Nah, jadi ibadah itu nyaman jadinya. Dari nang usaha nang halal tadi, nang berberkat tadi, mudah. Nah, ini namanya hakikat. Ikhtiarnya ya nang kita begawe, tentunya profesi kita masing-masing. Mungkin ada yang jadi pejabat, ya menggunakan jabatannya sebaik mungkin. Ada berdagang sebaik mungkin menurut aturan-aturan agama kan.
Nah masing-masing lah intinya. Walhasil kita meminta lawan Tuhan nang luas nang berberkat. Ibarat tukang balah, maaf amun ada tukang ini, tukang bangunan misalnya. Tukang bangunan ini kan bubuhannya nih, artinya bila ada permintaan ada gawian. Bila ada permintaan yang nganggur, paling baungot, paling barasi halaman dan sebagainya. Nah tapi amun ada gawian, bagus lagi gawiannya, artinya bagus nih, ya cukup lah guys kehidupannya, atau ada lebih-lebih lah untuk anak bininya kan. Nah ini artinya yang luas dan berberkat. Gitu. Makanya kita saban malam Rabu ini niatnya minimalnya sampai presiden kan ditetapkan lawan Tuhan. Siapa yang baik menurut Sidin kan. Nah artinya presidennya ini kada abal-abal, ada asal-asalan, artinya kada mencari kekayaan untuk pribadi, golongan apa sebagainya, ada, tapi memang untuk kemakmuran rakyat. Nah siapa yang bagus no Tuhan di antara bertiga kita, begitu Pak. Kenapa di rumah tuh kadang ulun membuka juga HP melihat nang masyarakat nang rasa kasihan gitu, nah hendak menolongnya ya kada kawa juga kan, pejabat lain, aparat lain, sekadar nang bisa berdoa aja. Nah kebisaan kita untuk berdoa nang itu kita gunakan. Napa kebisaan kita tadi kita gunakan? Ya di sini tentunya ini kepada Allah Subhanahu wa taala, langsung ke atas. Proposalnya langsung kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkat syafaat Nabi Muhammad, syafaat para aulia Allah taala. Itu di situ aja kita sudah pengambilannya. Nah jadi artinya jangan sampai kita malam Rabu ini kadang baca Yasin, jangan. Karena di situ tadi niatnya banyak kan, diantaranya supaya umur kita panjang, sehat walafiat di dalam taat dan takwa. Ini ada juga orang umur panjang cuma mahayabang gawian, mau kur sakrat aja nggak ada kulo kailir, ada kau ibadahnya. Ada orang gawian nang kada senonoh ditonton habis waktu beribadah adalah ada kawa, sembahyang kawalah kada kawa juga. Kenapa? Karena waktunya itu kada berberkat. Berapa umur Sidin? Oh tuha Sidin 60 tahun sudah. Cuma gawian gak ada senonoh. Nah kita minta lawan Tuhan supaya kita ibarat nang kada bagus dijadikan orang nang bagus. Tempuluh hidup nih kan, tempuluh kita hidup. Jadi meminta lawan Tuhan. Makanya di Al-Quran itu dikisahkan, ya laitani kuntu turaba. Ujar orang-orang nang menyia-nyiakan waktunya di dalam ibadah. Ya mereka tentunya orang-orang munafik dan orang kafir. Jadi orang Islam ini banyak juga nang munafiknya, nang kafirnya banyak juga. Artinya Islam KTP aja, Islam KTP aja. Karena di kubur kayaknya malaikat kada tahu mana lihat bang KTP nyawa. Islam gak ada. Kelihatan daripada nurnya, nuruhum yas'a wa yatala'la baina aydihim. Jadi nur orang beriman tuh nampak di wajahnya. Ada salang ditakuni lagi, memancar sudah wajah, cahayanya itu memancar. Nah, jadi umur yang panjang itu di dalam keadaan sehat walafiat dan juga di dalam iman dan takwa. Artinya kita kawa sembahyang berjemaah. Nah, di antaranya kan kita kawa mendengar pengajian ilmu daripada Allah, daripada Rasulullah. Kita kawa silaturahmi. Nah, ini bagusnya hidup nang itu nah. Maka di situ akan melahirkan yang namanya baldatun thayyibatun warabun ghafur. Jadi negeri itu akan tenang, tentram, nyaman. Kenapa? Karena ada nilai-nilai keimanan. Namun kada ada nilai-nilai keimanan, nang ada kezaliman aja sulit. Yang kayak di Palestina contoh, lawan di Israel. Kan mereka ini hidup bertetangga, dipisah oleh benteng nang berapa meter dan itu tingginya. Ya paling 6 meter gitu tingginya bentengnya gitu. Tapi karena ada satu yang zalim sehingga mereka ini menyakiti diri sendiri kan. Dia nang Yaman tuh ini, Yaman pokoknya bila tujuan kapal ini ke Israel, aku bom tuh bang ada begaduh kok anak Amerika kasih tau turun gak apa-apa maju. Pokoknya kami ini menjual diri kami untuk Allah dan Allah akan kasih bayarannya surga. Wah kan. Makanya bubuhannya tuh ada takutan mati. Bahkan mati itu ditunggunya. Kenapa? Karena mereka itu ngarannya
Ini kesempatan untuk mati syahid, kesempatan. Sehingga mereka ini kan memang perang antara agama, Islam lawan kafir. Nah, ini jelas sudah syahid. Artinya bila orang Kristen ini matinya mati konyol. Tapi aman Muslim matinya mati syahid. Jadi Nabi dalam hadis tuh, orang ngasih syafaat di akhirat karena ada 3 golongan. Pertama al-anbiya, para nabi. Yang kedua al-ulama, para ulama. Yang ketiga syuhada, orang-orang nang mujahidin fi sabilillah. Nah, sehingga mereka ini yang didamba-dambakan mereka. Makanya Israel dan sekutunya kan bingungnya, kenapa bubuhannya yang ini? Artinya bubuhannya yang ini kada takutan mati nang itu. Mati ya pulang, mati ya pulang. Kan anakannya wani-wani. Kenapa? Karena mereka itu tumbuh dengan nilai-nilai keimanan. Dan mereka ini menanti yang namanya jannah, surga. Di hadis lain juga Nabi menerangkan, ada sahabat bertakun, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, sahabat nih bertakun, ayul a'mali ahabbu ilallahi ta'ala, amalan pekerjaan apakah yang paling disukai Tuhan? Nah, Allah ilhamkan ini pertanyaan kepada sahabat. Lalu Allah ilhamkan jawaban yang bagus itu lawan Nabi pulang. Gasan siapa? Gasan sahabat lawan gasan kita umat muslim sampai ila yaumil qiyamah. Ujar sahabat gini, ya Rasulullah, ayul a'mali ahabbu ilallahi ta'ala, amalan pekerjaan apakah yang paling Allah suka, yang paling disuka Tuhan? Ujar Nabi dapat ilham Tuhan, as-salatu di waktiha, sembahyang nih kan beruntungnya 5 waktu di waktunya, sembahyang 5 waktu di waktunya, itu gawian yang paling diketujui Tuhan. Artinya sembahyang maghrib di waktu maghrib, jangan sembahyang maghrib jam 10 aina. Nah, ini layauan. Lain halnya orang yang musafir perjalanan jauh, nah itu ada apa-apa, itu rukhsah bagi mereka, diperbolehkan. Sembahyang subuh jam 9, nah jangan. As-salatu li waktiha, as-salatu fi waktiha. Ujar Nabi, pekerjaan yang paling Allah suka sembahyang pada waktunya. Makanya urusan ibadah ini biar amun kada ada ilmunya, dah seteledor. Lihat orang-orang yang menyia-nyiakan sembahyang tuh kenapa? Waya-waya sembahyang, waya-waya dilambat-lambat takannya, karena kada ada ilmunya, kada ada pengetahuannya, kada tahu napa ancaman Tuhan bila meninggalkan sembahyang, kada tahu napa utamanya sembahyang bila digawe oleh seorang hamba, kada tahu padilahnya tuh, nah keuntungannya itu kada tahu. Maka tahu kita keuntungan menggawe sembahyang, keuntungannya tahu, pasti kita gawe. Dan juga kita itu tahu napa ancaman bila kita kada sembahyang, napa ancamannya, napa hukumannya, tahu kita, pasti kita kada wani kada sembahyang, pasti kita kada wani kada sembahyang. Kenapa? Karena tahu. Kenapa banyak nang orang kada sembahyang? Karena kada tahu. Nah gitu lah. Sudah kada tahu, iman kada ada pulang tambahnya, gitu kan. Jadi kita perlu mencari tahu, perlu mencari tahu. Ini yang pertama, as-sholatu fi waktiha, sembahyang ikam Nabi pada waktunya. Nah, kayak kita nih kan, ibaratnya ada orang yang belum sembahyang maghrib, ini masih boleh waktu sembahyang maghrib sekarang ini, hanya jam-jam 7 aja, boleh masih. Artinya sudah limpat maghrib waktu isya, nah neng ini nang mengeluarkan ya ujar Al-Quran, fawailul lil musallin, neraka well. Neraka ini kan ibarat lautan tuh sudah dalam, ini di well pulang, di palong neraka, di jurang neraka. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, nang mana mereka itu kada hendak sembahyang intinya, atau mengeluarkan daripada waktunya. Nah ini amun kada bertaubat ya nang neraka wel, di palong neraka jahanam, di palong. Amun lautan ini kan palong nang paling dalam, ujar bubuhannya palong Mariana ngarannya, palong Mariana 15 km sudah di dasar laut,
Di dasar laut, sudah di dasar laut, masuk ke dalam 15 km pulang dalamnya, kan saking dalamnya gitu, palung gitu. Di HP ya Pak, melihat ya. Nah, bahasa ada tahunya gambarannya tuh, nah, namun tahu gambarannya kan sedikit kok pakai saya, namun ada tahu, bahapal ngarannya. Ada kawannya harus tahu, ada data dan ilmunya juga, jadi kau berbandar kan, jadi tahu tanah ianya. Nah ini neraka well, ini di neraka, bukan dalam laut, di neraka. Di atasnya kan sudah sakit, apalagi di palungnya nih gitu. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, yang ada hendak sembahyang. Nah makanya kita berdoa tadi, kita nang baca Yasin tadi, di antara niatnya bukan kita aja, tapi anak bini kita juga dijagakan Tuhan. Nah itu kan dijagakan Tuhan. Berdoalah dulu kita. Artinya amun kita mau berdoa gitu, di situ ada ciri untuk baik, ada ciri untuk berusaha, ya kan? Amun kada tahu lalu, ya nang setayuh-tayuhnya jurang Banjar tak, setayuh-tayuhnya. Dulu waktu ulun mondok di Bangil, dulu waktu dakwah, ulun tuh memang memondok tuh keinginan diri sendiri, karena abah kita itu kan bukan ustadz, bukan kiai, tapi kerjanya di bidang kesehatan. Itu witan kita tuh. Memang kaya alim juga bang bahari. Didatangi orang menuntut ilmu lawan kaya, tapi turun ke kuitan kerjanya jadi pegawai negeri di bidang kesehatan. Jadi kuitan kita tuh hendak ke kita nih supaya kita nih menjadi dokter. Cuma keinginan hati kan hendak. Lalu sekolahnya itu digagalkan. Artinya digagalkan, guru membagi soal ujian, belum tuntung guru itu membagi soal, sudah tuntung kita menjawab. Artinya apa? Jawab apa? Coba sudah tuntung, ngumpul boleh. Supaya kenapa maksudnya? Supaya kuitan mau memondokkan. Nah itu. Sampai-sampai bahari itu, ini kisah pribadi bang ya Allah. Saking hendaknya tuh ulun memondok, memang timbul dari diri pribadi. Ujar ulun lawan ibu, lawan abah, artinya ulun hendak mondok aja di pesantren. Ujar sidin, karena sidin itu kan bukan orang agama gitu, nah orang umum. Ujar sidin, amun nyawa memondok, nyawa kan bisa ijazah. Nah kaina nyawa tuh begawi nang apa? Nyawa kawin bisa anak bini, nah kayak apa nyawa makannya kada bisa gawian. Nah ini pikiran orang umum kan, pikiran orang umum, maklum aja. Ujar kita itu pang guru sekompol itu kan bahari di Kiau guru ijai, bukan guru sekompol, guru ijai bahari kisaran tahun 90-an kan. Wah ini panggilan guru sekompol lain pulang, abah guru sekompol pulang nih kan. Bahari di zaman ulun halus tuh guru sekompol tuh kiawannya guru ijai. Ujar ulun, bu, itu guru ijai di Matapura tuh sugih siden, rumah ganal, motor harat, bini 4 bunga-bunga sepulang, kan sugih siden, lulusan pesantren jualan, bisi ijazah ada dah siden. Bisi ijazah SMA, bisi ijazah aliyah atau S1 kan ada sih den. Sugih aja sih den jalan. Ujar ibu ulun, maka nyawa nakai sidin jadi guru ijai ke kurang lebih. Artinya kalau sugih juga nakai sidin gitu. Nah, julun ibu nih doakan nae jurang. Doakan nae kehendakan mondok bah. Iya nang caranya tadi. Guru tuntung membagi soal ujian, belum coret dulu. Saban kalian tuh hari-hari gitu. Sekalinya kada naik juga. Nah, julun, ulun kada naik, berhasil nah. Padahal ini siasat aja kan, siasat. Waktu itu duduk di kelas 1 aliyah Man 2 Banjarmasin. Kan pendidikan ulun tuh yang pertama SD, Mbak SD, SMP. Jadi mulai SD tuh ada keinginan untuk mondok sudah. Ada Darussalam, Darul Hijrah Cindai Alus. Jadi waktu tahun 90-an, kisaran 92, 91, 92, ini ada lagi kampung di sini nih, hutan masih. Jadi ke pesantren menyurpai Darul Hijrah.
Jadi sampai ke Darul Hijrah itu ada gurunya Anum aja gurunya, ada muridnya Anum juga di kiaunya. Ya wala tal di sini bepanderan bahasa Arab mah paseh bener julun bahasa Arab bukan Darul Hijrah dulu. Nah julun anak mondok sini aja karena bahasanya itu luar biasa, paseh, lancar dan menarik. Bahasa Arab bubuhan aneh waktu itu. Wah ini tahwam lah, ada tahwam kita. Waktu tahun 92-an lah kisarannya. Jalan Higa Masjid, jalan di mana namanya tuh? Di Higa Rumah Sakit Ratu Jileha tuh halus banget masih 3 meteran aja waktu itu jalannya. Jadi dasar ke hutan bujur tujuh ke Cina halus Cina. Nah jadi jualan kadang-kadang Cina halus, Darussalam antara dua aja pilihannya. Darussalam ini kan mode pakaiannya tuh bagus, putih. Aku putih bagus kok, menceronong. Ya mau diahat orang surga tuh bang jualan sudah. Iya. Masalah gawian jualan nggak bisa dipikirkan. Pokoknya kiblatnya guru ijazah kan bisa ijazah tapi sugih. Nah kayak itu aja sudah. Doakan aja jualan kan. Nah itu tah. Jadi ya nang memondok ke ujung-ujung nak ke mondok. Sekalinya ada Marina dari Jawa datang. Jawa Marina dari Jawa. Ente ahsan tata'allam pi Jawa ahsan di sini. Dipandai di bahasa Arab kita kan bisa bahasa Arab kan, speak English bisa juga. Jadi kan kita kan bisa speak English kan. Jadi pandai di sini. Nah akhirnya keinginan untuk ke Darul Hijrah kada jadi, ke Darussalam kada jadi. Jadi antara dua. Jadi jadinya ya ke Bangil. Nah di Bangil ngajinya waktu itu kan. Timbah nang tuntung SD sudah juga kan, SMP sudah juga, aliyah kelas 1 yang digagalakan tadi. Jadi pindah ke sana modelnya. Nah, pesah lo bahari. Karena niat hendak nuntut ilmu. Karena memang akhir zaman ini pian masalah usaha nih itu kada memandang ijazah lagi orang wehene. Iya kah? Kada mana ijazah? Jokowi orang ada bisa ijazah kawah jadi presiden ya Allah, ujar orang ada tahu juga bang ya Allah, ujar orang mulah aja presiden tinggi banget kan kada gagampangan apalagi jadi bupati aja kawah jadi urus kan minta ulahakan dah ini presiden apa ngarannya orang pegawai negeri ini kan paling tinggi pangkat ya presidennya jabatan paling tinggi di dalam suatu negara itu sudah. Ujar orang ada tahu juga bang ya Allah kita yang ngaran melihat di HP ini kan banyak berita nah bahamburan. Wallahu a'lam juga kan. Nang iyanya kita harus tahu di dalam apa ilmu agama tuh sedikit banyaknya kan. Nah jadi ujian Nabi tadi pekerjaan paling yang dicintai oleh Allah Ta'ala adalah as-salatu fi waqtiha, sembahyang pada waktunya, jangan sampai terkeluar. Nang kedua ujar Nabi summa'ai ujar sahabat, kemudian apa wahai Rasulullah? Summa'ai, limbah sembahyang nih nomor 2-nya apa? Nang paling dicintai Tuhan nih gawian kita manusia ini birrul walidaini, bakti lawan kedua orang tua. Ini yang paling dicintai Tuhan. Makanya kita baca yasan tadi niatakan kesan kuitan yang sudah meninggal atau siapa kan niat di hati. Niat itu mahalluhu fi qalbi. Selain niat-niat yang kita lafadzkan dan kita ucapkan tadi. Sampailah bubuhannya. Imong ya oh syukur anakku mengajikan aku. Syukur anakku masih ingat ajaran aku. Nah tikas ingat kan, tikas sambil baca tuh nah. Ulun diantaranya ya Allah selain yang disambut Habib tadi niat biasa kuitan ulun dia pahalanya. Biasa guru ulun, biasa nang bing sanak ulun, biasa nang siapa keluarga nang di sampai juga kan. Mun hendak tahu sampai mati karena dibacakan kan. Nah itu ini pekerjaan nang kedua nang paling dicintai Tuhan. Birrul walidaini. Imbah itu aja sahabat summa'ai. Imbah itu napa? Pulang wahai Rasulullah. Nang ketiga nang apa? Ujar Nabi al-jihadu fi sabilillah. Berjihad di jalannya Allah. Artinya berjihad untuk menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tujuannya nih itu. Siapapun orang yang hendak meruntuhkan Islam siap nyawa melayang. Makanya sahabat tuh hebat banget bahari itu.
Uja sahabat-sahabat, jangan sampai anak panah itu mengenai pian, gasan ulun aja kenanya. Nah ini sahabat kan. Ibarat ada duri, jangan sampai terjajak pian, ulun aja nang terjajaknya pian kada usah. Amun ada hunusan pedang cegar ka wadah pian wahai Rasulullah, taka ulun aja pian kada usah. Nah ini iman sahabat. Nah jadi orang-orang Yaman, orang-orang Palestina itu kada takutan mereka itu mati. Malah mereka hadang-hadang. Kenapa? Karena kehidupan ini kan sifatnya sementara. Baina sitin wa sab'in no janabi. Kehidupan manusia ini ya kisaran 60 70. Itu nang rata-ratanya, bisa juga kurang daripada 60, bisa juga lebih sedikit. Namun kebanyakan lebihnya yang kada daherani anak lagi, daerah ditilam, bakami ditilam, pikun pulang linglong. Nah itu. Jadi kita meminta umur lawan Tuhan tuh, artinya umur panjang di sini adalah selagi kita itu kuat di ibadah lawan Allah dengan benar, sudah. Cagar kada kuat lagi di ibadah lawan sidin karena usia, karena umur tua, udah ambil aja, mati akan aja sudah dalam keadaan husnul khatimah. Fi husnin walutfin wa afiyah. Dalam keadaan fi husnin bagus, walutfin nyaman. Ini mati itu ada nang nyaman, ada nang sakit. Orang mati nyaman itu hilangnya itu nak kada berasa. Kada berasa. Iya nang kisaran 30 hari yang lalu, kisaran 30 hari yang lalu ada keluarga ulun tuh meninggal, jatuh pakaian di ulun di sanak nini kan. Jadi haratan bini ini main bacakan Yasin, ini memang orang yang sudah kada ada harapan hidup itu lagi, itu bagus dibacakan Yasin. Karena itu akan mempermudah ruh keluar daripada jasad. Jadi haratan dibacakan Yasin itu, yang ngaran bini kan kada hafal Yasin, baca nah mengaji Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Di tengah-tengah membaca Yasin kan melelek lawan laki. Bina ada bergerak lagi, diperiksa di anu, tetahan baca Yasinnya tetahan. Seharinya habis sudah meninggal ada orangnya. Nah ini artinya matinya husnul khatimah. Kenapa? Karena yang didengar itu Al-Quran. Nah ini jangan keluarga meninggal, hendak meninggal dinyanyikan lagu pop, lagu dangdut, seperti kumpul dan Michael Jackson. Ya kenapa? Ini kada paham. Jadi harus didengarkan dengan dadangaran yang bagus. Ya ngaran orang hendak mati itu kan kadang lemes badannya, hendak kayak berzikir cuma kada kawa, model muntong nih lemes, kada ada daya upaya. Ya, jadi paling kada benar telinga mendengar, hati merekam. Bacaan Al-Quran, kata-kata zikir, kata-kata salawatnya jadi terekam, itu husnul khatimah juga. Nah, itu nang bagusnya. Itu jadi orang nang apa finalnya ini husnul khatimah. Fi husnin wa lutfin wa afiyah, dalam keadaan afiat pulang. Ada juga orang hendak mati itu kan mehinggal-hinggalnya mau ngalihan gitu lah. Nah itu jangan lah, itu nyaman-nyaman aja kita nih ya Allah. Ulun bisnis popo juga ada juga haratan sembahyang tahajud, karena hobinya tuh tahajud. Hobi popo ulun tuh tahajud. Jadi meninggalnya itu imbah tuntung sembahyang tahajud. Sembahyang tahajud jam 3 malam, tuntung babacaan, tuntung berdoa. Subuh lawas lagi jam 3 kan, mahadangi subuh 2 jaman lagi, ibarat jam 5 lah. Jadi nyani niat mahadangi subuh itu barabah-bahai dahulu, karena Nabi itu nang itu juga bahari. Jadi Nabi itu biar ada masanya sidin itu imbah sembahyang tahajud barabah-bahai sidin sambil mahadangi sembahyang subuh. Bacaan sudah kan, berzikir sudah, berselawat sudah, sudah kan, tuntung sudah, tahajud sudah juga. Jadi mahadang subuh itu Nabi itu berabah-abah mahadang bekelap-kelap sambil kan, artinya zikir hati aja atau lagi bertasbih sudah, nah la ilaha illallah la ilaha illallah Allahumma sholli ala Muhammad SAW sudah. Jadi berabahnya ini niat mahadangi subuh, hati nang berzikir, ingat-ingat lawan Tuhan, Allah dalam hati misalnya ya Allah, atau merasa dipandang sidin, muraqabah dimainakan. Muraqabah itu artinya zikir hati, merasa dilihat di Tuhan, itu muraqabah karena muraqabah itu artinya merasa dicangangi Tuhan. Nah
sampai berapa. Nah ini adalah ibadah nang malaikat pun kada tahu. Malaikat kada tahu, malaikat tuh nang tahunya napa nang diucapkan, napa nang diperbuat nih itu aja. Namun permainan hati, angkat tangan dah malaikat. Ya guru sekompol bahari ada ibadah nang malaikat kada tahu, napa zikir hati ngarannya. Nah itu, makanya mudah-mudahan hati kita nih beratan dihidupkan untuk berzikir, dihidupkan Tuhan untuk berzikir. Nah, jadi 3 tadi, pertama sembahyang pada waktunya, ini pekerjaan yang paling dicintai Nabi. Mudahan kita kau menggawinya beratan. Nang kedua, bakti lawan kuitan. Ciri bakti lawan kuitan, ingat aja mengirimi Fatihah, Yasin apa segala sudah mati kan, sudah meninggal, amun hidup aja lagi kita elangi, kita bawakan wadai, kita baiki sini dan sebagainya. Nah, nang ketiga ini kita kada kau menggawi ya. Ini bukan Yaman aja, ini menggawi, bukan Palestina aja. Mun hendak juga tuh lakas sana bongkos pulang ya Allah, baik nama menukarakan baju anak bini ya, jadi bacakan Yasin yang cukup aja sudah, insya Allahnya tak. Nah itu bacakan Yasin, makanya di sini sampai final presidennya, soalnya ini kan banyak kabar culas apa segalanya macam. Ini memang kadang dunia tuh kalau ditukari lawan dunia, kan jabatan ini sifatnya dunia, jabatan ini kan sifatnya dunia. Jadi kawa ditukari kadang atau kawa, cuma kada semuanya, Nah jadi kita tuh termasuk prihatin melihat keadaan negeri kita nangka itu. Jadi jualan Yasin aja nih, labuh lawan bubuhan nang dolim dah sudah. Mudahan ninya sesama papadaninya juga bakal lahir itu. Makanya ujar Rocky Gerung ini kada Islam, cuma baik kurangnya. Ya kalau lain Islam ya Allah. Tahu apa agamanya ada tahu juga, kada sok takut bang. Tetamu kan bisa juga. Nah, cuma penderannya nih penderan orang bijak, penderan orang baik, Jadi ini tahu. Nah, ini tahu. Ujar Rocky Gerung, artinya masyarakat Indonesia nih 100% memilih nomor 1. Cuma ada yang menghalangi. Ujarnya nih kan ada menghalangi. Nah, amun hendak lolos juga, nang menghalangi ini disingkirkan dahulu. Ya, kita berdoa nih, maksudnya berdoa, artinya mudah yang terbaik bagi kita kan, bagi negara kita juga. 5 tahun ya, 5 tahun kada gampangan ya Allah. Kada gampangan orang bisi tanah diambil orang, dirabuti orang kada gampangan. Dia nang kada rambang itu nah. Hendak kayak menolong gimana ya Pak? Tiba-tiba artinya ini ampun negara dijual, intinya itu bang, amun nang kada zalim kan kada nang itu. Jadi prihatin kita melihat nang itu nah. Jadi satu-satunya cara, dan kita kada ada kebisaan lain, jabatan kada ada, wewenang kada ada, kebisaan kita apa? Doa. Ya udah doa kita andalkan, doa kita labuh. Nah di situ aja lagi kekuatan kita. Nah itu aja. Jadi insya Allah setiap malam labuh kita baca Yasin, sholat kamilah 3 kali, lawan Al-Fatihah tadi. Itu senjata pembungkas kita sebelum dicatok palu siapa presidennya. Karena suara kau dihurupakan, nang kalah kau dimenangkan, nang menang kau dikalahkan. Siapa yang mengikuti wewenangnya kan di situ. Ya manusia pintar aja sudah ini, kedatangan anunya paham aja ya kalau. Nah kayak caleg-caleg tuh gini, dihurupakan juga. Siapa nang harap polusnya kan? Aku kalah aja, ujar nang nomor 2 nih. Ikam menang lah nomor 3. Aku menang, sudah aku tukari suara Ikam. Nah kawa ibarat handak lah, Ya kah? Amun kada handak nang jujur-jujuran aja itu bang dunia namanya kan. Nah, jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan apa yang kita niatakan tadi, dan juga orang-orang tua kita atau keluarga kita yang terdahulu itu diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Disirin Nabi walin Nabi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ya na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wa sallam ya maulana ya mubin ya hadiran ya ghib tawassalna ilaika bil habib taqdi hajatina wa habibina qariba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin masyaallah la quwwata illa billah.